Næst fyrir að spá í svona hefur með margar yfirsetningar. Til dæmis, segjum sem svo að ég væri með hérna, ég ætla að segja hérna, ég býr til einhverja, eitthvað sem heitir tala, ætla frekar að kalla að tala, mætt svo sem að listanda kallast ég, setjum 5 inn, og það sem að nú ætla ég að búa til einhvern hérna, nú ætla ég að búa til einhverjar, sem sagt, kóðabút, sem virka þannig að ég ætla að grípa það hvort að talan, ég vil fá tölu sem á milli, vil að tala sig á milli 0 og 10, ég að slá hún einhvern, og ég vil geta hérna mert við, ef að hann slæri inn mínus 5 eða 11 eða eitthvað þínlið, þá vil ég skrifa eitthvað, talan minni 0 eða, stendur, ef þetta minni 0, og talan stærri 0 eða, stærri 10 eða þetta stærri 10, og kannski væri einfaldast að nota þarna ofvirkjana sem við erum búin að læra en nú langar við að fara aðra leið bara til að skýra þetta sem við núna ætlum að tala núna þannig ég ætla þá að byrja því að segja hérna já ef að talan er sem sagt, ef tala er stærri en eða jafnt og 0 þá ætlum við fara hérna í aðra yfirsetningu af því að ef hún er stærri en eða jafnt og 0 þá er allt í lagi en ég vil þá vita hvort hún sé stærri en stærri en 10 og þá ætla ég að skrifa hérna cout hærri en 10 nú annars ætla ég að skrifa út ef hún er sem þetta þá ekki stærri en jafnt og 0 þá ætla ég að skrifa lægri en 0 Það markmiði hjá mér með þessum kóðabút. Að varan við ef talan ekki bíl á bílinu frá 0 og upp í 10. Og til dæmis hérna, ef ég set núna inn 5 inn í þessa breytu, þá vil ég að ekkert skrifist út. En ok, spá nú í hvað skeður að ég fæ villu. Það vantar hérna svona. Tekum aftur. Ég setti inn 5 en ég fæ textan lægri en 0 sem ekki það sem ég ætla að gera. Þannig að hún fer hingað. Og hvað segir ég? Einhver með skýringur á því? Já, akkurat. Elsið gildir á innri ifið. Þetta els hérna, els á alltaf við síðustu yfirsetningu. Þannig að það sem hún gerir, hún byrjar á því að setja 5 hérna inn, tekkar, er 5 stærri 0? Jú, það stærri 0. Þá tekkar hún, sagt, er hérna 5 stærri 10? Nei, það ekki. Og þá, að því að þetta gefur false, þá fer hún í elsið hér og skrifar lægri 0. Sem sagt, Og það þessi regla, else á alltaf við síðasta if. Þannig að þetta var bluff að draga þetta svona inn, þetta ætti raunin að draga þetta svona inn. Eða else á alltaf við síðasta if. Og við verum bara að passa okkur á þessu þegar við erum að, ef við erum með svona if inn í if. Og, þá kemur við vantarlega Svona. Prófum það. Þú varður að hafa kóla á í viðhersinu. Já, sko, ef við viljum gera það sem ég vildi gera, þar sé að tek að grípa þetta í rauninni það sem ég vildi, þá var það að þetta els ætti við þetta if hér, eða ekki? Og við gætum gert það með því að setja inn slaufu sem ég opnast hérna svona og svona og lokunum svo hér og svo kemur els hendi nú vart út hérna einhverju séð á því sett svona
Nú erum við rauninni búin að ámarka þetta hérna að segja ef að þetta trú, þá framkvæmi ég þetta hér. Eða ekki? Og hér endar það sem ég framkvæmi ef að þetta gefur trú. Nú á þetta els við þetta if hér. Ok, finnst ykkur þetta ekki alveg lógist? En maður hefur bara passa sig á þessu. Fatta það, bara muna þessa gullnu reglu. Els á alltaf við síðasta if. Ef það ekki afmarkað svona eins og við erum að afmarkað hérna. Þannig að núna vil ég meina að hún skrifa ekki neitt af því að 5 á réttu bili sem að stendst. Ef ég set núna mínus 1 þá vil ég meina að kemi hérna minn en 0 eða eitthvað þínlíkt. Tala lægri en 0. Og ef ég set inn 11 og þá væntalega kemur tala stærri en 10. Já. Ok. Els á alltaf við síðasta ifið. Síðan kemur meira þegar maður að spá í þessar ifsetningar. Til dæmis, hérna, ég ætla að setja inn nú ætla ég að geta flokkað farið einhverja fjóra mismunandi leiðir. Ef það minn en 0 þá kemur eitthvað bara lægra en 0, ef það 0 til 9 þá kemur hérna bara að hann sé 0 til 9 að það hefði slegin 0 til 9 eða ef ég slegin 10 til 19 þá kemur bara 10 til 19 og ef ég slegin eitthvað 20 herra þá kemur bara hærri en 20. Þetta eru fjóri möguleikar og nú ætlum við að nota, við gætum gert þetta með því að nota svona og virkjana eins og við gerum um daginn en við getum líka nota með því að nota þetta if og else if. Þannig að nú ætlum ég að nota if og else if, þannig að, hér ég segi hérna, já, ef hún þá byrja þessi að ég ef að minn 0, að þá ætlum ég segi eitthvað að cout, cout, píla, píla, Svo ætlum ég núna að segja sem sagt else if tala minn en 10 að þá ætlum ég að skrifa sagt, að þetta sé þá 0 til 9 Svo ætlum ég að segja eitthvað hérna aftur else if og ef var minn en 20 að þá ætlum ég að skrifa að þetta sé á bylnum frá 10 til 19 og svo ætlum ég bara að segja hérna else sem sagt 20 eða herra eitthvað þín lít Svo hætti ég hérna. Sem sagt, nú erum við með þetta if og else if. Og það er rauninni engin skipun sem heitir else if. Þetta, við erum í rauninni bara að nota if og svo kemur else og inn í else-inu er önnur if-setning. Við erum í rauninni að gera sama hlutinu áðan. Og hvernig myndi þetta vinna? Jó, það stendur mínus 1 hérna. Þá byrjar hún bara að tala hérna og segja mínus 1 minn en 0, jú það trú og þá skrifum minn en 0 og þá á þessi elsluti við þennan ifluta hér þessi elsluti hér á svo við þennan ifluta hér þannig að af því ég fór ekkit inn í ég framkvæmdi þetta hérna en fer ekki inn í ifið hérna þá fer hún heldur ekki inn í elsið hérna því að þetta els á við þetta if sama átt Þetta els á við þetta if. Þannig að hún fer bara inn í þennan fyrsta og myndi skrifa minna en 0. Allt fyrir neðan er henni els hluti við þessa fyrstu. Fattið? Þetta bara eins og áðan í rauninni. Þannig að við myndum núna prófa að keyra þetta að þá séu að það kemur minna en 0.
Nú ef ég breyti þessu núna í sem sagt níu eða eitthvað þín líkt að þá myndum teka hérna tala, níu minn en auðvitað núl. Ég það gefur false þá fer hún í eldslutan hérna og inn í þessum eldsluta fer hún tekkingar. Níu minn en tíu? Jú, það true. Þá skrifa hún þetta og hún fer ekkit inn í restina elsunum vegna þess að hún búin að velja trúhlutan og fer ekki inn í restina. Þannig að þó að náttúrulega níu sé líka minn en 20 þá fer hún ekkit inn í það. Þannig að núna myndi bara skrifast 0 til 9.